Ja gut, die Lage is noch ruhig, gell? How's it look? Okay. Duke is restarting the system. Looks like the whole system was shut off. So once the main grid is online, we'll still have to reset the local relays to get the lights back on in each sector. When you finish there, find a landing bay and get the systems online so we can land this bird. What about Harrison? We have to assume he won't make it. Der Frost is da und da pfeift irgendwas. Es könnte allerdings dieser Haken sein, gell? So genau is der Radar nicht. Autorisiertes Personal. Ja, das bin ich doch, oder? Überautorisiert. Guck, da pfeift was. Auf G hab ich meine Lampe, ja gut. Das weiß ich schon. Links unten hab ich meine Batterie. Und die leert sich langsam. Danach muss ich meine Batterie aufladen. So, mal dieses blaue Schild da. Geh mal weg. Zeig das. Mein Wunsch wurde erhört. Ja, was is denn das da? Ungeziefer. Bleib mal da. Zeig das, diese Riesenkäfer. Da hilft kein Insektenspray mehr. Da musst mit Messer ani. Ein Generator. Ach so, den such ich, ja. Ein Generator. Und komischerweise is ruhig, gell? Zu ruhig, gell? Für meinen Geschmack. So, mein Käfer. Bist du lebensmüde oder schon tot? Tät eher sagen, Zweiteres. Hat ein bissel was von Indie-Horror, gell? Ja gut, da is der Generator. Die Landezone aktivieren. Major, looks like the generator has been reset. Landing bay. That's gotta be Harrison. Frosty, get that landing beacon online. Jetzt gib mir mal ein bissel Gas, gell? Nicht, dass ich da unten einschlaf. So, Junge. Rohrbruch. Und meine Batterie is leer. Muss ich erst mal wieder aufladen. Wie gesagt, ein bissel laufen. Damit ich da rauskomm. Okay, Buam, da bin ich wieder an der frischen Luft. Jetzt hat auf jeden Fall diese Landezone schon mal Saft. Jetzt muss ich grad noch aktivieren. Aber wie? Ja, guck mal an, ein Gang. Von denen kommen's gleich. Die Weihnachtsmänner. Verschlossen. Da schau her. Da war schon jemand da, hä? Allerdings, mein ich, war das kein Marine. Alarm. Aber der geht auch nicht. So mal. Wer zur Hölle rumpelt da? Das is der Nikolaus, hä? So, ein bissel zu früh dran. Und Munition, ne? Es hat eine Fackel gegeben. Ja, gut. Holen mer Murphy. Mal schauen, was da unten abgeht. Jetzt bin ich. Was ist das da? Wow, eine Map. Was für eine? Landing Beacon. Bitteschön. There's the beacon. All right. Hold on to something. Ja, und jetzt? Ah, da schau her. Da kommen meine Kollegen. Und jetzt muss ich zu Major McCain. Major McCain. Das ist dieser Pommes-Typ, hä? McCain Pommes. Oder nicht? Die haben doch auch so geheißen. Pommes von McCain. Und komischerweise noch keine Gegner, gell? Der Spannungsaufbau. Den gibt's bei Battlefield nicht, gell? Pass auf, bissel Gas geben. Wo is da die Pommes? Good work, Marine. Harrison, find the nearest security office and restore the defense grid for the bay. Shugi, Blackwell, this dropship is our lifeline. Don't let anything get near it. Am I understood? Yes, sir. Yes, Sir. Ein neuer Auftrag. Jetzt muss ich zur Security Station. Die automatische Abwehr aktivieren. Ja gut. Zudem habe ich einen Granatenwerfer schon. Ein Mordsgerät. Allerdings grad für die groben Sachen. Ja gut, jetzt haben wir schon zwei Abschnitte hinter uns und keine Action, gell? Aber die kommt noch. Umso heftiger. Wow, schön. Das gleiche Fahrzeug wie aus Aliens 2. Das Blöde ist, ich muss jede Waffe nochladen, schön. Das sollte ich nicht vergessen. Ich werd die Gegner anklopfen und ich bin unbewaffnet. Der erste Level des Grauens. Ja gut, da ist zu, oder? Das heißt, da oben. Und? Was? Nix drin hat. Da waren sie ein bisschen geizig. Eine Kiste, schön. Oh, Scheiße. Was für eine Gemeinheit. Jetzt wollt ich doch zu dieser Kiste und bin runnergeknallt. Geh da mit. Auf Level 2. Da gibt die Küche. Ja, Scheiße, abgeschlossen. Das Mittagessen fällt aus. Mit leeren Magen geh ich jagen. Ja, da ist auch zu. Das heißt wahrscheinlich, ich muss in den Keller. Mein Radar sagt nix, gell? Im Moment. Junction of corridor 1C and 1D. All clear. Entry clear. Signs of gunfire, though. Damage from explosives, probably frag grenades. I'm not seeing bodies. Ja, ist ein Körper. Die hab ich auch schon gesehen. Hallo, Buben. Ein PDA. Dr. Morita. Die mag ich emol kennenlernen. Das ist ein Medikit. In Form eines Rucksacks. Die werden wir bald brauchen. Dutzendsweise. Oh, ein Schmuddelheft. Oh, no way. Somebody tell me that's just a boot. That better be a boot. Was sagt er? Er braucht Schuhe, ha? Mal zu Deichmann gehen. Da gibt's Schuhe. Hey, it's a boot. Schuhe bei Deichmann. Für 19,95. So viel Blut. So viel Blut, gell? Ist nicht gut. Ich geh mal da hinten. Da ist kein Blut. Ja gut. Geht nicht. Und da geht nicht weiter. Ja, Scheißdreck. Das heißt, ich muss da rein zum Blut. Freunde, ich hab Blut entdeckt. Corridor 1F, clear. Proceeding towards the core. Hey, slow down there, Duke. Jetzt hab ich Patronen gefunden. Für die Pumpgun. Ich hab keine Pumpgun, Joey. Was soll ich damit werfen? Und da meine Weste. Sehr gut. Oh, schau, dieser. Da hat sich was durchgefressen. Ja, so, mein Kumpel, möchtest du da springen? Wie schaut denn eigentlich aus mit Speichern? F5 haben wir nix, gell? Dann haben wir was auf F6. Ja, gut. Bin ich schon mal hier unten. Ein PDA. Und da haben wir noch mehr Frauenmagazine. Mit Kanonen drauf. Ja, soll ich da oben, hä? Wahrscheinlich. Ja, da schau her. Bierflaschen. Und der Stiefel. Aber grad an. Natural Gas und Stim. Da geht nicht weiter, hä? Da gibt's grad Munition für die Pistole. Aber ich glaub mal, die Pistole kommt grad im äußersten Notfall zum Einsatz. Heads up, team. This area's seen definite heat. Es pfeift. Freunde, es pfeift. Aber es bewegt sich nicht, gell? Knapp 27 Meter. Da soll's auch bleiben. Das soll mir ganz recht sein. Ja, wie ist das da? Ja, scheiße. Moment. Eine Fackel. Jetzt hab ich eine Combat Shotgun. Wow. Die hab ich mir eigentlich erst zu Weihnachten gewünscht. Aber jetzt hab ich sie jetzt schon. Jetzt muss ich wahrscheinlich da rein. Oh. Was wollt der? Die Defensive. Die soll ich aktivieren. Is des die Defensive? Moment. Die Hackernummer. I've got movement. Okay, Freunde. Hold your position, team. Wir haben wieder Saft. Give me a direction. All around, sir. That's it. Pull back. Now. Oh, Mann. Des war schon mal der erste Todeskandidat, schön. Der Xenomorph. Berühmt berüchtigt. Ja, ich seh schon. Jetzt mach ich's ernst. Jetzt kemmen's. Und zwar in Rudeln. So, was soll ich da rein? Warum geh ich nicht vorne raus? Ah, da is zu, schön. Eingesperrt. Wie gesagt, die Sach is linear, gell? Da kenne mer nicht aus. They're everywhere. Form up. Forget the drop zone. Watch our six. The ceiling! The ceiling! So, guck mal, die schirmen nicht, muss Panik. Feeding new telemetry now. Roger, sir. Watch out, Jones. Harrison, get back here. We're pulling out. Falling back in good order, sir. It's really hot. Prep for liftoff. Harrison, you've got 2 minutes tops. Move. Ah, ich verstehe. Es is schon richtig heiß. Ich komm gleich. Da wird noch heißer. So, Mann. Diese unverschämte Sau. Hat mich von hinten gegrapscht. Was hat er jetzt davon? Das Blöde is, die Aliens sind sehr flink, gell? Oder ich zu langsam. Eins von beiden. Ja, passen. Diesmal war ich schneller. Zurück zur Landezone. Ich komm schon. Das dauert grad ein bissel. Die sind mir auf die Fersen. Hier nimmer. Hat den Schädel verloren. Oder? Nein, nicht ganz. Den Schädel hat er noch. Wie schaut denn aus? Ja, scheiße. Die blöde Lampe, gell? Da haben wir ein Medikit. Und eine Leiter. Ja gut, raus da. Bevor sie ernst machen.